Zana ndinabwera pano kumafotokoza kuti Asilamu alipo magulu awiri kapena atatu. Ndiye kunali kutukwana. Mukunyoza chisilamu ndinoyipa this and that. Ndelero ndimaina kuti mchaka cha 632 AD atamwa ya Prophet Muhammad anthu amalimba notsogolera. Ena amafuna kuti oyenera achite osankhidwa. Nthawi yomweyo anatenga Abubaki kukhala khalifa. Panalinso ena amatsutsa ponena kuti mtsogoleri achokere ku banja. Anasankha Ali. Bambo ake nda Prophet anali munthu ndi mpwake. Mnyamata ameneyu anakwatira ndi Prophet komanso anakwatira mwana wake Fatima. Mwachidule otsatira Abubaki amachedwa Masuni, otsutsana naye Shiati Ali, kutanthauza Ali supporters. Iwowa amakhulupirira kuti Prophet asanamwalire anasankha mbale wakeyu ngati mwam'malo. Timaona maiko ambiri kuli mafumu, ndiye kuli ena amachita kusankha. Mashia amafuna bloodline ya Prophet, Masuni amadera kusankha. Tikana kuti suna kupemphera kasanu pa tsiku, osadyera dzanja kumanzere, kukhala bwino ndi anthu, ukhondo, fasting, komanso kumvera mawu a Prophet Muhammad pa chisilamu amene kuti hadithi. Mashia amakhulupirira imamu, mtsogoleri achokere ku banja la Prophet. Mwachitsanzo, imamu woyamba anali Ali, anaphedwa. Ana ake awiri Hussein, Hassan anaphedwanso. Ngakhale Ayatollah Khamenei amatiuza kuti ndi mbale wa Prophet kudzera kwa Fatima ndi Ali. Mukapita ku Irani, Lebanon, Iraki, mukapeza makleriki ovala chiduku chakuda kumutu. Zimatanthauza kuti akuchokera ku family tree ya Prophet Muhammad. So kupatula mikangano imeneyi, onse amakhulupirira Mulungu mmodzi, Qurani, Prophet Muhammad and 5 pillars of Islam. Pa dziko lapansi 90% ndi Masuni, only 10% Muslim ndi Mashia. Ngakhale kumalawi kuno 98% kapena 95% ndi Masuni, Mashia ndochepa. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza abakiri Muluzi TV. Now tibwere ku nkhondo. Mbuyomu mafumu ambiri anagwa not because of surrender kapena peace agreement. Pamakhala munthu mmodzi mu system osunga mphamvu. Munthu Kamuzu, John Tembo ndi anzake amasunga mphamvu. Mukapita ku America, Donald Trump ali ndi anthu amene amamvera akusunga mphamvu. Anthu amenewa akagwa boma limathira pomwepo. Mwachitsanzo, Adolf Hitler analovuta koma decisions samapanga yekha. Kunali Hermann Goering, Joseph Goebbels and Heinrich Himmler. Anthu amene wataukira komanso kuphedwa, Hitler anathira pomwepo. Vladimir Putin amamvera Nicholas Patrushev, Igor Sechin, ameneyu ndi bwana woyang'anira mafuta galimoto. Alexander Bobrikov, Inspector General. Viktor Zolotov, bodyguard wake. Vladimir Putin akafuna kupanga zinthu, choyamba amafunsa kaya anthu amenewa asanapite ku public. Same applies ku Iran. Ali ndi formal structure: president, nduna, army, parliament. Zimene zija ndi zikwangwani chabe. Mphamvu zenizeni zimakhala ndi ma-advisor a Khamenei, ndi amene amayendetsa dziko. Timaona ku Africa, post ya vice president is useless kuyerekeza ndi nduna. Munthawi chakwera Michael Usi analibe mphamvu kuyerekeza ndi chimwene. Mdziko la Irani, nkhani za chitetezo, last decision imachokera ku National Security Council. Pulisani chakuti, pangani zakuti, amene amalamula ndi Khamenei. Akachokapo kudwala, incapacitated, amene amatenga mphamvu zimenezi ndi secretary wa Security Council. Tiyerekeze 28 February
Khamenei ataphedwa mphamvu zonse amene atenga ndi Dr. Ali Chani, ameneyu ndi amene anali secretary wa Security Council. Masiku atatu apitawa nayenso waphedwa. Kuphedwa kwake ndi chiphinjo chachikulu m'dzikolo. Anthu onse amene aphedwa ndi Israeli kuyambira pa 28 February, Ayatollah Khamenei komanso Ali Chani are the most senior and powerful decision makers. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Abakiri TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Abakiri TV.